Nikigambwa ku ekereziya egi yamara emyaka mushanju erikwombekwa kandi n'obwahati nekyetaaga sente za Uganda ezirikwingana obukaikuru 270 okubaasa kuba neehwa. Naabagambira ngu sente ziryaija kandi sente mukakora ki? Naawe otwaza Yemen akaija ngu takareba ahakuba sente ziso ziri omu ngaro yeye. Mbwenu nenda kubahamiza abantu ba Kyamwiru. Abantu bangahe? Ekereziya egi nkagitandika kandi nenda ngu bakakase naaba ntakafiire teraza kukora ki? Abeebembezi batari bamwe na bamwe baahiga abantu ba Rubirizi boona okwimukiramu bakakwatanisa Okureebeka ngu omurimo ogu gwahwa. Ekereziya nk'eza nizombeka nikyo bazatura na miriyoni 16 cash ahabw'okugira ngu tutunge ekereziya. Buri mwaka nitushabira omu parish mbwenu nk'omwaka Christmas ekwija nituza kushabira Kikumbo parish kwonka ku twatandika tukatandikira Kyamuri parish, omwaka ogwahweire tukashomera Kanyanshande parish kandi nabo nituba nitubaha omuganda n'obu twaza twasigireyo omuganda gw'enka miriyoni nk'itaano kandi bo bakaba bataine mukoro gwena kwonka itwe tugira nitugira tweteguire. Beitu bo abeebembezi ba gavumenti abaayetaba aha mukoro ogu baateerera abaturage omuranga Okureebeka ngu barwanisa emihondano y'omu maka. Waaba noogyendera aha bintu ebitwire nibibaho okwita abantu, ebingi nibiruga ahari domestic violence. Ekyakabiri n'obworo. Mbwenu ku hakuba hariho amakereziya nk'aga n'agandi maramizo gakakwatanisana n'abantu, nikyo naagambira aha kintu ky'emicwe n'emitwarize. Twine amatsiko ngu ku turikuba nituhagira amaramizo, nituba turiyo nitugyezaho kwenegyeza obumwe hamwe n'emicwe n'emitwarize kugira ngu abantu bagire ekyererezi kuruga ahari Ruhanga. Bikira Mariya na Mutima Orikwera babangire, bamanye oburungi oburi omu kukwatanisa n'okutuura hamwe nk'omuntu omwe. Aha mukoro ogu haarundaanirwaho esente za Uganda ezirikwingana Miriyoni 54 kandi omugyenyi mukuru otabaasa kuhikaho yaaba ari Right Honourable Thomas Tayebwa owaayohereza miriyoni itaano. Hati twahika aha kushakaara, tuhikire aha feezi y'okukora finishingi ninga shi okugimariiriza kandi omurimo ogu kutugubarize kuza kuhika aha kugumariiriza twashanga nigwetaaga miriyoni 27 z'omu sente za Uganda kureeka ngu ekereziya yaahwa finishingi ninga shi kugimariiriza kwakuhwire. Nikyo tukoreire omukoro ogu okugira ngu abanywani baitu, bagyenzi baitu batwirukangirire kugira ngu tumariirize Nyaruju ya Ruhanga. Tusiime Purezidenti Yoweri Museveni ayatuhaire omuganda muhango aha kereziya egi okuhika miriyoni 250 kandi okuteekateeka ngu eri kihango kugira ngu twagisya twagisya. Nitusiima n'abantu boona abakristo baitu ba parish egi buri omwe ahairwe oku arikubaasa kandi nimanya ngu amaani gaabo nigo gaatusya aha izooba eri nigo gaatusya twahika n'okwombeka ekereziya egi. Amakuru aga gashakwa Sharif Murungi.